Tšauki! Mina oma kahe väikse rüblikuga olen nii hädas vahepeal sellepärast, et ma ei tea, kas asja on ainult minu lastes. Igastahes, meil on nii tihti olukordi, kus meil on vaja leida kiiresti lastele midagi näksida. Sest et me liigume ringi minu mõelest päris palju. Me kodus väga tihti aega ei veeda. Ja seetõttu ongi meile vaja nii tihti asju, mida võtta vahepalaks, mida näksida. Ja liiga tihti on olnud niimoodi, et ma olen pidanud osma tavalisest toidupoest midagi, mida ma väga ei tahaks oma lastele tegelikult pakkuda. Et siis, ma tahaks ennast nüüd kurssi viia toodetega, mida pakuvad Eesti tegijad. Mida tehakse Eesti, mis on puhtad, mis on niivõrd tervislikud kui võimalik, eks ju, ja mis on huvitavad. See on kõige tähtsam siin juures. Me nüüd täna käisimegi ja võtsime endale missiooniks ja kurssi ennast asjadega, mida eestlased teevad ja toodavad. Ja me valisime 5 asja välja. Järgmisteks videoteks jäi ka veel poodi küll ja küll materjali. Nii et täna me võtsime 5 asja siin kõik koos ära ja loodetavasti leiame mõne uue lemmiku, mis tüdrukutele meeldib ja mida oleks hea kotti pista, kui me ringi liigume, reisime. Tulge proovime neid asju, mis me ossime neid, on ju? Tulge istugi siia. No emmiga saab. Jee! Võtame, proovime kõige huvitavama esimesena. See on selline. Selle nimi on Idu Kook. Balance. Aitäh! Balance. Ma ei jäta. Ma kutsin võitsa tukki meeldi. Ei meeldi või? Okei. Las ma proovin ka. Vaata, Emmile küll maitseb. Ma arvan, et Emmi ütleb nii. Ja Sofi ütleb nii. Ja Emmi ütleb ka nii. Proovime järgmiseks need mustikad. Minä annan kaikille. Proovin. Teit sead või? Need mustikad meeldisid meille kõikille. Mustikad meeldisid kõikidele. Jee! Need oli väga head. Mis on meile eriti huvitav, siis on õuna, kaneeli, rosina, müsli, valge šokolaadi sees. Ei meeldi või? Aga Emmi? Kes sulle meeldib? See on nii hea. Okei, Emmile meeldib. Nüüd meil on pohla kompuud. Pohla kompuud. Pohla kompuud. Gumi. Santi sant. Anna Emmile. Valda. Balbole mõtse. Palun. Ampstik mustast rapuhla ka ära. See meeldib. No võt, lapsed on nüüd mul valivamad, kui ma arvata oskasin. Aga tundub niimoodi, et kõikidele meile meeldis väga see ampstik.
väga hea. Tõesti väga, väga, väga hea. Ja teine, mis kõikidele meeldis, olid need mustikad. Nii et need on talvel kindlasti väga head. Praegu saab veel vähemalt vanema juurest meil värskeid veel, aga kui värskeid enam saada ei ole, siis on need tõesti väga head. Minu lemmik, mis on täiesti müstika, ma ei saa aru, miks Sofile see ei meeldinud. Minu täielik lemmik on see. See on nii hea. Uskumatult hea. Valge šokolaadi maitsega müsli. Nii hea. Ostaks kõiki asju vasti, mis me täna proovisime. Nii et läks väga edukalt meil see esimene katsetamine. Leidsime lastele kaks asja, mis meeldisid ja mulle viis asja. Loodame, et kellegi on sellest videost kasu, keegi leiab endale uusi tervislike vahepalu ja näeme järgmises videos. Tšau!